nou bilten Mie Lazournen pour sa Mardi le 23 Zen. Bonn apremidi, byenveni pour swiv. Dan nouvel apremidi, Lasanble Nasyonal ti bezwen pran en poz bomaten pour Speaker donn son desizyon lo en point of order lo si Prezidan ki devret siny Prozedlwa SBC. Konman aktivite selebrasyon 50 an servis piblik dan pei, Departman Ladministrasyon Piblik in organiz en foronm pour bann sef egzekitif servis piblik dan gouvernman. Nou pou osi annan de size enternasyonal. Annou vwar bann nouvel an detay. Lasanble Nasyonal ti bezwen pran en poz bomaten avan ki zot ti konmans deba lo Prozedlwa SBC. Sa i apre ki dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Bernard Georges, ti lev en point of order lo kestyon ki pa Prezidan ki ti'n devret siny sa Prozedlwa, i ti demann en poz pour ki Speaker i kapab donn en desizyon lo sa pwen ki ti'n leve. E apre ki MNA Baie Ste Anne Praslin, Churchill Gill, in fer son prop komanter lo sa pwen leve par Msye Georges, Speaker ti deside pran sa poz. Anba Order 66(2), en Bill ki ganny prezante devan Lasanble, i bezwen ganny sinyen, in the case of a government bill, par Attorney General oubyen en minis. E dan sa ka ki devan nou ozordi, Bill in ganny sinyen par Prezidan Larepiblik. Si nou regard definisyon Minister, nou ava vwar ki Minister means a member of cabinet for the time being responsible for the matter in question, and in the case of a matter falling within the portfolio responsibility of the President, or that of a minister unable to attend the assembly, ki pa le ka, means the President or the minister the President may nominate. Portfolio responsibility pour broadcasting, i pa tonm anba Prezidan. Mon annan la en ekstre from the State House platform ki dir ki bann portfolio Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, se Department of Defence, Department of Legal Affairs, Department of Public Administration, APDAR ek National Healthcare Agency. Tandis ki portfolio responsibility Vis Prezidan i include Department of Information. E toultan nou konnen ki broadcasting i tonm anba Department of Information. So, se swa Attorney General, swa Vis Prezidan ki ti'n devret siny sa Bill e non pa Prezidan Larepiblik. Donk, dan mon lenterpretasyon, Madanm Speaker, sa Bill ki devan nou i pa konpetan pour nou pas lo en second reading bomaten. I ti'n devret ganny sinyen par sa minis apropriye oubyen par Attorney General, parey pratik dan lepase in toultan le ka. Ler se en keksoz i tonm anba portfey Prezidan, se touzour Attorney General ki siny sa Bill. Mon ti anvi atir ou latansyon lo Lartik 66(1), kot i klerman dir ki kot lotorite egzekitiv Larepiblik i ganny vested avek Prezidan. Napa okenn landrwa dan Konstitisyon ki dir Prezidan pa ganny drwa siny en Bill pour vin Lasanble. Mersi. I've taken note tou le de argiman, Onorab Georges, Onorab Gill. Mon pou suspend sitting. Mon pou suspend sitting e mon ava les zot konnen. Ozordi menm nou pou repran. Ki ler ki nou pou repran, and I will consider the point of orders ki'n ganny leve. Lasanble pou aprezan repran son sesyon 1 er apremidi. Tou bann sef egzekitif servis piblik dan gouvernman in vin ansanm dan en foronm pour reflesir lo zot lakonplisman pandan sa dernyen 50 an e rod fason pour amelyor servis piblik alavenir. Sa foronm i dan kad bann aktivite selebrasyon 50 an servis piblik dan pei. Responsab servis sivil, Margaret Moumou, i eksplik lenportans sa foronm. Nou le rekonnet tou sa bann sef egzekitif, akoz annefe se zot bann accounting officers dan tou nou bann antite ki nou annan, antite gouvernman. So pour nou, in en moman apropriye pour nou fer li. Me selman, rezon ki nou'n fer sa forum ozordi, ou konnen nou'n fer, sa lannen i fer 50 an depi lendepandans, so 50 an nationhood, kot nou build nou nasyon, build nou lidantite ansanm. E servis piblik i en eleman vreman, vreman crucial letan nou pe build en nasyon. Akoz se dan servis piblik ki nou set bann gran polisi, bann gran laliny par lekel ki nou sitwayen i ganny servis, i dan moman kot nou prepar lalwa, ki apre Lasanble i aprouv lalwa, e i dan moman osi kot nou ki egzekit bann lalwa ki Lasanble i aprouve. So, public service i eleman enportan dan nation building. Ansyen Komisyoner Prizon, Janet Georges, in dir ki menm si i ti pe remet disiplin dan prizon, sa pa'n fasil, prenon kont bann aktivite ilegal ki ti pe deroule menm avan ki i ti pran sarz prizon e mank korperasyon parmi bann zofisye prizon zot menm. Madanm Georges ti pe koz devan sa komisyon ki pe fer lanket dan sa rayot ki ti arive kot prizon Montagne Posée, le 5 ek le 6 Desanm 2024, in dir ki sa zour ki rayot ti konmanse, sa ti otour en deteni ki ti'n ganny met dan kaso izolasyon. Dan sa ekstre, i rakonte ki i ti fer de ki i ti ariv kot prizon apre ki i ti'n ganny enformen lo sa rayot. Ler mon'n ariv prizon, premye keksoz ki mon'n war, ti annan en lanbilans la. Ler ou kit gate 1, ler ou pe monte lo kote gos, kot bann bin i ete, e mon'n al direk anler dan command center pour mon konnen ki pe arive. Akoz laba ki'n donn tou nou bann cameras, en sistenm kominikasyon i laba tou. La DCP ki'n brief mwan. Apre in eksplik mwan pour dir CINS ti deza anba pe fer negosyasyon avek sa bann manrmay pour fer zot kalme. E mon ti pe tande sa kantite tapaz. Mon ti pe tande sa kantite. Konmsi ti annan sa chaos, ti annan sa tapaz. CINS la in dir pour dir zot ti pe demande pour release Stephen Mondon. According to CINS and some other female prison officers, they say that at some point they came to you asking whether they could go down and negotiate and talk to the inmates, but that was refused by you. No. So all these officers who came and said differently would be lying. I bezwen zot pe koz lalang. Were you ever informed that the prisoners wanted to see you? They wanted their demands to be made directly to you so that they could negotiate with you personally? Non. Personn pa'n zanmen enform mwan pour dir prizonnyen i le war mwan. No, no one informed me that the prisoners wanted to see me. Personn pa'n zanmen enform mwan pour dir prizonnyen i le war mwan. E mon pa pe war en sans akoz zot pou le war mwan, akoz letan mwan mon'n antre kot administrasyon, zot in konmans zour mwan pli ba ki later. Sel keksoz ki mon'n tande, zot pe dir, CP, nou le nou drog, donn nou nou drog. So you talked to Compol. Did he tell you he's going to send reinforcement? Or did you ask for reinforcement? Non, i dir mwan i ava anvoye. Why did you think that at that time you needed reinforcement? Akoz sa letan nou ti napa kontrol lo prizon. Nou'n ariv a lafen nou bilten milye lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv.